سرخط خبرها. توشیف گفت قرقیزستان از ترکیه پهپادی اکسونگور خرید. برف زیاد راهی ماشین‌های باربر به سمت شمال کشور را با مشکل روبرو کرد. اشک‌های زیر باران نشر کتابی که از سرگذشت مهاجران قصه می‌کند. روز بخیر بیننده های عزیز، امیدوارم خوبید و نوید بامدادی را تماشا دارید. امروز 4 نوامبر است. یک منصبداری بلندپایه قرقیزستان خبر داد که کشورش از ترکیه پهپاد یا هواپیمای بی‌سرنشینی اکسونگور خرید، اما شماره‌اش را نگفت. خمچیبек توشیف رئیس کمیته دولتی امنیتی ملی قرقیزستان روز 2 نوامبر در صفحه‌اش در فیسبوک نوشت اکنون اکسونگور هم از ماست. خدمات مرزبانی قرقیزستان سال 2021 از ترکیه هواپیمای بی‌سرنشین بایرکتر خریده بود. حکومت قرقیزستان ماه اکتبر سال گذشته برای نوسازی تجهیزات نظامی بخصوص خریدن بی‌سرنشین‌ها از روسیه و ترکیه 100 میلیون دلار جدا کرد. مقامات این کشوری همسایه تاجیکستان گفته بودند بی‌سرنشین‌ها برای تامین امنیت دفاعی و محافظت سرحد استفاده خواهند شد. مقامات امنیتی و امور خارجه تاجیکستان با تکرار از کاربرد پهپاد یا بی‌سرنشین‌های تولید ترکیه ضد اهالی آسایشته و انشاءات ملکی کشور خود در مرز خبر دادند. طرف قرقیزستان این معلومات را رد یا تصدیق نکرده است. شب گذشته که بر اثر باریدن برف زیاد در راه دوشنبه چنوخ حرکت‌های ماشین بارکش از جمله فورها موقتا منع شده بود، دوباره باز شد. ولی شرکت اینوویتد رول سولوشن که نگاهبین یگانه راه پولکی را در کشور به عهده دارد، صبح 4 نوامبر در صفحه‌اش در فیسبوک خبر داد که احتمال دارد با سبب بارش برف زیاد چنین محدودیت دوباره سر گرفته شود. این کار برای پیشگیری از بند ماندن ماشین‌های سبکرو در راه موقتا عملی کرده می شود. راه دوشنبه چنوخ که اکثرا از بین کوه‌ها می‌گذرد، یگانه راه تولینگی و یا پولکی در تاجیکستان است و به سبب ترما و برف زیاد در زمستان بسته می شود. قطع حرکت در این راه برای آنهایی که از ولایت سوخت به دوشنبه و یا برعکس می روند مشکلات زیادی می آفرد و برنامه‌های زندگی تعدادی را به هم می زند. رانندگان و مسافران از متصدی نگاهبین راه شکایت می کنند که کارش را درست و به طور مناسب انجام نمی دهد. چوبخانه پیام آشنا مجموعه قصه های روزنامه‌نگار تاجیک خالق نظر جمعیف را با نام اشک‌های زیر باران نشر کرد. در این کتاب سرگذشت‌های سخت و سنگین مهاجران تاجیک در روسیه، اجرای کارهای وزنین، حبس و بازپرسی‌ها، به دام فریب افتادن و مجازات شدن‌ها، مناسبت خشونت‌آمیز نسبت به آنها و ده‌ها مشکلات دیگر که همسفر مهاجران در دیار غربت میباشد گرد آورده شدند. در این باره خالق نظر جمعیف در صفحه فیسبوکی خود خبر داده گفته است هر نفری که این کتاب را میخواند در آن یکی از عضو خانواده‌اش را خواهد دید، زیرا هیچ عائله نیست که در آن مهاجر نباشد. در قسمت دوم کتاب مجموعه خاطره‌ها و لطیفه‌های هجوی گرد آورده شدند. در آخر کتاب دو ترانه و رویخط تابوت‌های مهاجران آمده از 4 دهه شهر پنجکن جای کرده شدند و با شعر با نام دعا جمع بست می شود. مقامات روسیه میگویند 2 میلیون شهروند تاجیکستان در آن کشور کار و اقامت دارند. جانب تاجیکستان این رقم را 600,000 حساب کرده است. سالانه صدها نفر آنها در پی بیماری، صدمه و حادثه‌های دیگری ناخوش جان خود را از دست می‌دهند. به حساب میانه سال تا 1000 تابوت مهاجران را از روسیه به تاجیکستان می‌آورند. به اطلاع رسمی در 6 ماه اول امسال بیش از 480 شهروند تاجیکستان در خارجه به خصوص در روسیه جان دادند. همه سال در اکثر کشورهای اروپایی روز 5 نوامبر را همچون روز مردان جشن می‌گیرند. هرچند در تاجیکستان این عید رایج و برای مردم آشنا نیست، ولی در جنوب تاجیکستان شهر بختر مردم به مردها گفتنی‌های زیاد دارند. مردم چی ها گفتند؟ همکاران رادیوی آزادی نظر آنها را پرسیدند. مردم میخواد باشد با فرهنگ باشد، همه طرفه میفهمد آدم، زن چی میگن دستگیری میکند، فرزندانشون میگن مرده. مردی که هست او را میبینی که در کوچه میگه مرده، در خونه میگه نومرده. مردم باید مرد باشد همه وقت. ما اجازت نپرسیدن میتونه وکده. خیلی مردم باید زنکو را حرمت کنن، مثلا قدرشون بدونن. زنکو پرشکستن، محتاجن زنکو بسیار. امی خصوصا امی خلق تاجیک ده، خلق مسلمان ده باید که همین خلق کنن که محتاجی هر مرد نامردی وای نشونده. مردای حاضر بسیارش نمیشوند.
хай марди меҳрубони марди ҳозира чӣ хеле ба фикр шумо хай мард бояд ҷавонмард боша охир хай мақсад ба лавзаш беста хай пештарам лавзу гап мезад да гапаш местод охир ҳозираша намефаҳми ҳозир хай мард чамаса номард чамаса охир зубонашон тоза боша ҳалол боша зани кӯдакошна иззат кана ҳурмат кана хона дари хичона гуфта чӣ ки ба дараҷа олиш вай кна ки муҳтоҷ ягон кас нашаванд ҳама хелаи дунё бача хай ки ҳар хел мардое ҳастае ки фикри оилара намекуна фикри зиндагиша намекуна хай ба корои ғайр даст мезананд хай хел мардое ҳастае ки ба ҳами туғурӣ мегардад дурост гӯ хел гӯям боз хушмуомила албатта саломат ҳоматчон хуб бошад тоҷикиро қанағз намедонам не мардои ҳозира бояд муомилаашон хуб бошад рафторашон хуб бошад рости гап ҳар хел шудагӣ ҳами мардои ҳозира як хелашон хуб муомила мекунад як хелашон нохуб аст муомилаашон сомонаи расмии Сенати Маҷлиси Олии Ӯзбекистонро рӯзи 2 ноябр рахна карданд. Хадамоти матбуоти Сенат иттилоъ дод ки дар ҳоли ҳозир барои барқарор кардани сомона чора меандешанд. Ҷузъиёти ҳамларо шарҳ надоданд. ҳамлаи хакерӣ ё рахнагарӣ дар ҳоле сурат мегирад ки як гурӯҳи фаъолони ӯзбек истеъфои раиси Сенат Танзила Нурбоеваро талаб мекунанд. Танзила Нурбоева рӯзи 28 октябри имсол бо нишони дӯстии Русия қадрдонӣ шуд ва суханҳои ӯ ҳангоми гирифтани нишон аз дасти ҳамтои русаш Валентина Матвиенко миёни корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои тундеро ба миён овард. Хабаргузории Сенат Информ.ру аз фаъолияти Шӯрои Федератсия Палатаи болои Парлумони Русия хабар бостоб метиҳад. Навиштааст раиси Палатаи болои Парлумони Ӯзбекистон дарёфти ин ҷоизаро шарафи бузург номидааст. Ба навиштаи сомона Нурбоева гуфтааст: мехоҳам ба президенти Русия миннатдории самимии худро баён кунам. Мо сазовор будан ба ин нишонро ҳатман собит месозем. бахши якрӯзаи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 4 ноябрро фаро мегирад. 4 ноябри соли 1938 дар қаламравҳои ҷанубу шарқи Тоҷикистон дар масоҳати наздики 50,000 гектар замин мамнӯъгоҳи бешаи палангон таъсис шуд, ки зери ҳимояи давлат гузашт. Бешаи палангон пеш аз ҳама бо ҳадафи ҳифзу парвариши бешаву туғайзорҳо, кӯл ва олами набототу ҷонварони он ба вуҷуд омад. Вале исми ин парки калони табиӣ пеш аз ҳама ба хотири даррандаи нодираш паланги туронӣ номгузорӣ шудааст, ки солҳои 1950 дар ин ҷо дида шудааст. 3 ба 4 ноябри соли 1998 собиқ фармондеҳи фронти халқӣ ва полковники ошӯбгар Маҳмуд Худойбердиев аз марзҳои шимоли Тоҷикистон гузашта шаҳрҳои Хуҷанду Чкаловск, Қайроқуму Уротепа ва шоҳроҳу фурудгоҳҳо ва истгоҳҳои муҳими роҳи оҳан то Ағбаи Анзобро таҳти назорати худ даровард. алайҳи Маҳмуд ва ҷангиёнаш нахустин бор нерӯҳои давлат ва иттиҳоди нерӯҳои оппозитсион ҳамроҳ амал карда баъди 3 рӯз ӯро аз хоки Тоҷикистон берун карданд. Тоҷикистон ангушти иттиҳомро ба сӯи Ӯзбекистон баланд кард, вале ҳукумати Ислом Каримов инро ҳамеша рад кардааст. 4 ноябри соли 2016 дар Тоҷикистон маркази ягонаи коммутатсионӣ ба кор шурӯъ кард, ки идеяи баҳсбарангези раиси хадамоти алоқа ва қудои президент Бек Сабурро амалӣ намуд. кори ин марказ дар танзими соҳаи мухобирот, яъне интернету алоқаи мобил буда, озодиҳои пешини ширкатҳои ироакунандаи интернетро аз байн бурд. баъди ин суръат ва сифати интернет дар Тоҷикистон осеб дид, душанбе мавриди интиқоди ҳомиёни озодии баён қарор гирифт ва арзиши хадамоти интернетӣ барои аҳолӣ якбора боло рафт. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. навиштани назару пешниҳодҳои худро ба мо фаромӯш накунед. то суҳбати баъдӣ, хайр, худо нигаҳдор.